He mīharo ngā hoa tuna o Wāpiti! Anei he mahi kia hangaia e koe i ōu ake hoa tuna. Anei ngā rauemi. He tōkena roa, he rīpene, he here makawe, he whatu tākaro, he purupuru, he makatiti, he kutikuti, ā, he pūkāpia. Whakaurungia te wae tuatahi ki te wae tuarua. Tāponatia te pito o te tōkena. Whakakīngia mā te purupuru, te nūpepa rānei. Me makatiti kia kopi katoa te waha. Whakawāhangatia mā te here rapa, pēnei. Kia 10 henemita te hōkai o ia wāhanga. Hei whakaoti i tō tuna, tāpiri atu he karu ki te kanohi. Tāpiringia ngā wāhanga e hiahia nei e koe. Kei te hanga he hawa mā te rīpene nei. Ana ia! Tō ake hoa tuna! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts.com.